Handu ha aruti aya a wira nduka-ini cia uchumi kuroka honge-ini itiganite cia nduka ici kuria marutagira mawira mao marurunganire nginya wabici nene cia kambuni ino gutwara mateta mao megie mishara. Ruria tumite tuke guku ri ni mishara itu ya mieri iri ya tukoretwo tukirireirie o twetereire tukiragwo nitukuheo Monday tukerwo Friday tukerwo na tutue ni tukarehwo. Hamwe nao marauga ona mbeca iria marengagwo mishara-ini yao itikoretwo igikinyio kuria ciagiriire. Tulikuwa kwa Benson offices, tuliambiwa Benson ijawahi ilipwa kutoka last year July. Aya, up to date. NSSF hata tuongelei. NHIF ukienda hapo kwa NHIF unaambiwa iko in arrears. Thutha wa kugia na miario na urugamiriri wa kambuni ino uria witikirite ni makoretwo na mathina ma kimbeca ni moririo magia na ukiririria na ni mekurihwo mbeca ciao. This is as a result of delay in negotiating of banking facilities with our bankers, and we are almost there. There are some documentation that's required which delayed, and that was as delayed the salaries for 2 months. We had explained to them, but I guess wamefinywa sana. Goko urugamiriri wa nduka ici ugithie na mbere kuhinyiriria ati ni magite na uiguano na aruti aya ao a wira iguru rigie mishara yao ni mehitite kwaga gucoka wira o nginya marihwo mbeca ciao. Tutiracoka wira nginya turihwo mishara itu ya mieri iri na maundu mau mangi oko ni remittances cia NSSF ri mau mangi no tware no matore mishara ya mieri iri. Icigo-ini ingi cia bururi ta mwena wa Meru na Mombasa aruti a wira nduka-ini ici makururuganite barabara-ini magitia kihoto kia marihi mao. Pesa za loan wakitukata au wapeleki. Unakuta staff anapigiwa simu anaulizwa na watu wa banki, mbona huja submit pesa yako? Tunasema tuko on check off. Management ndio inapaswa kuwa imepeleka hiyo pesa. But unakuta sisi ndio tunakuwa na arrears. Kama kuna pesa yako ingine ilikuwa kwa bank, unakuta imekatwa na banks. Kwa ihinda kambuni ino ya uchumi ikoretwo igumirwo ni mathire no kuringana na murugamiriri munene mari hakuye kurikia gutwikania mukuru uyu wa mathina na mwaka uyu gutanathira mahata gukorwo mehandite ringi. Handu-ini ha Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.